Viva bantoto. Sakwa ukuma nima, tata to. Beno tukulombele, tata to. Tata to, bimbangu bituzungididi va bantoto. Sakwa ukuma nima, tata to. Beno tukulombele, tata to. Tata to, tiya ta mpeve tukulombele. Tata to, beno tukulombele, tata to. Tata to, tiya ta mpeve tukulombele. Tata to, beno tukulombele, tata to. Tata to, zimfilu zituzungidi va bantoto. Tata to, zimfilu zituzungididi va bantoto. Tata to, tiya ta mpeve tukulombele. Tata to, tiya ta mpeve tukulombele. Beno tukulombele, tata to. Tata to, nge wetu Nzambi wa kulungisa. Kutwala mu nzila ina didiatila mu salu kiami, tata to. Beno tukulombele, tata to. Tata to, nge watukamba vo lundikisa. Kutwala mu nzila ina didiatila mu salu kiami, tata to. Beno tukulombele, tata to. Tata to, tiya ta mpeve tukulombele. Tata to, beno tukulombele, tata to. Tata to, tiya ta mpeve tukulombele. Tata to, beno tukulombele, tata to. Bon, matondo mingi na bayina ke kuzwa bweso na kutala kizizi yayi, hein? Yayi kele kizizi, ya kele mutindu mpeve ke na kutwadisa munu na kuzonza na bampangi ya beto Bakongo na mpimpa yayi. Kansi le beto ke manisa kusala nzonzolo yayi na munukutuba, beto ke kota, mu ke kukanga bizizi yayi, mu ke kuvutuka diaka na kusala banzonzolo na lumputu, na ndinga ya bantu ya ba Anglais, na Kikongo, na munukutuba, na nzonzolo ya nkaka yina beto ke sala. Mutindu mpeve me twadisa munu na mpimpa yayi, na kwiza kuzonza na bampangi ya munu bakento, babakala, bayina beto me kukota na diambu ya kunwanina Kongo. Mingi na bau ke diaka na ngolo ve. Hein? Mutindu beto tubaka yau na lumputu, ke mayela ya nkadi a mpemba mutantu mukuyu, ya vandaka na kumina ngolo ya beto, na kumina kimpeve ya beto, na kumanisa beto ngolo. Be kansi, ba ke kulenda yau ve. Ni kuna Tata Nzambi ntangu nyonso ke na kupesa beto ngolo, ni kuna mukunga yayi me kwizila beto na mpimpa yayi me tuba ti, oh, beno tubila yau na bampangi bayina beno ke na kati ya muzingu ya kunwanina bantoto ya Bakongo, na kunwanina Bakongo, na kunwanina bimvwama ya Bakongo, na kubumba babantu dikanda ya Tata Nzambi, Bakongo. Mingi na bau ngolo ke diaka ve. Be kansi tuba na bau ti mpeve ya munu kele kuna na kuvutula ngolo na kati ya bau. Ya ke na mutindu ya. Mingi mpe bayina vandaka na beto, to ba ya nkaka yina vandaka na mayindu na kutatamana na beto kintwadi, commencer kuvutuka manima, hein? Ba commencer kuvutuka manima. Ba commencer kutuba ti, oh, beto kwenda ya beto kusala kintwadi na bamitantu ya beto, ba Mbochi. Ya kele mutindu. Mu katula kwani manete yayi, mu ke na nsatu yawu ve, na mpimpa yayi na kutanga. Beno kuwa batata na mama. Donc, mingi commencer kufutuka manima. Beto ke na kukwenda na nzila, beto commencer kukuma na nsukunu ya muzingu. Kansi mingi me kukondwa ngolo, na kutatamana, na kukwenda na ndilu ya nsukina, ya mansukina. Mingi ke na kukondwa, na kukuma na ndilu ya mansukina. Samu ti ngolo ke diaka ve. Ni kuna beto me kubokila mpeve ya Tata Nzambi, mpeve ya longo, kukwiza na kati ya beto, kufulusa diaka beto na ngolo ina, na kunata beto tii na ndilu ya mansukina, na ndilu ya nungunu ya bantoto ya Bakongo, ya babantu ya Bakongo, ya kubumba Bakongo na kati ya bantoto ya bawu. Beto me kutala bantwenya me kubasika kuna, na côté ya Loubomo. Commencer kutuba ti ba commencer kwenda ya bawu na côté ya ba Mbochi. Na kwenda na côté ya bamitantu. Beno kuwa batata mama. Ni kuna mukunga yayi me kwiza, na kwiza kubakula beno, kubakisa beto. Beto kubakula diaka ti, oh, ntangu nyonso ngolo ke kumanisaka beto, mpeve ya Tata Nzambi kele kuna na kuvulusa ngolo na kati ya beto na muzingu. Samu beto kutatamana kuvanda ya kukuba, kokoko, kong ditadi, kutatamana kwenda na ntwala. Beno kuwa. Nzila ya nkaka ikele ve na kubasisa bantoto ya Bakongo na kati ya mpasi. Nzila ni kiyenge ya bana ya Suda, Fédération ya Kongo. Nzila ke kaka ni yina ya Fédération ya Kongo, nzila ke kaka mosi na kubasisa Bakongo, na kubumba babantu ya yandi, dikanda ya yandi. Nzila ya Fédération ya Kongo. Mais yandi ke na kunata beto na nungunu. Beto commencer kuma na nsukina, ba ya nkaka ngolo ke diaka ve. Beto me kuma, mingi na beto me kuma mutindu Isaeli kuna na kati ya Ngipiti. Ina Mose ke na kubasisa na lutumunu ya Tata Nzambi, na kubasisa beto kuna na kati ya Ngipiti, ngolo ke diaka ve. Kuna mpeve ya yandi me kwiza kuyimbila mukunga yayi, na kuvutula diaka beto na kukota. Samu ti beto kutatamana na kudiata na kubasika na kati ya Ngipiti. Kubasika na kati ya Sodome na Gomore, kubasisa beto ni ba Lote, Tata Nzambi ke na kubasisa kuna na kati ya Sodome na Gomore. Samu ti yandi ke na kuyoka Sodome na Gomore. Beno kuwa ya batata mama. Mukunga yayi me kwiza mutindu kaka yina Tata Nzambi me kunanguna munu kisika mu na kuvanda na babana ya me tuba ti, oh, kwenda kuna tuba na bawu, yimbila bawu mukunga yayi. Beno kuwa. Mu ke bula diaka yawu, samu beto kuwa yawu diaka yawu mbote mbote. Beno yina me kumanisa ngolo, ngolo ke diaka ve, mu ke kuvutula diaka ndambu manima, mu ke nata na kibende yayi, mu ke bula yawu. Tata Do, lulendo tukulombele, Tata Do. Silu ya munu Kongo. Yonso na bana kuluswa, Tata Do. Lulendo tukulombele, Tata Do. Nge mwana ya Kongo, Tata Nzambi me kuzola nge mutindu kisielo ya yandi na kubasisa musi Kongo na kati ya lutumunu ya Nkadi a Mpemba Ntantu Nkuyu. Nge lenda kumanisa ngolo ve, ni kuna Tata Nzambi yina yandi me kusola nge, na kubasisa mwisi Kongo na kati ya lutumunu ya Nkadi a Mpemba Ntantu Nkuyu. Yandi ke na kubakula nge ti mpeve ya munu kele kuna na kuvutula nge ngolo yina. Yandi me kusola nge, kisika nge kele. Nge ke na kunwanina mwisi Kongo, nge ke na kunwanina bantoto ya Kongo, bantoto ya Tata Nzambi ya longo ya kusemwa, yina bantu ya insi ya nzenza me kwiza kubaka. Yina ba ke na kunwa menga ya mwisi Kongo. Ba ke na kupesa nzutu ya babantu ya mwisi Kongo mukayulu, kukabula menga ya mwisi Kongo na inza ya mvimba, samu ba kutatamana kungenga, samu ti yina kele dikanda yina kele ba Yudario ya makedika, ni bawu yina. Beno kuwa batata na mama. Tata Nzambi me tuba ke munu mu solaka beno bisielo ya munu na kati ya Kongo. Munu solaka beno bisielo ya munu ya kati ya Kongo. Beno bisielo ni banani? Bayina ke na kukamba mambu ya kiyenge ya bana ya Sud, Fédération ya Kongo na kubumba dikanda ya Tata Nzambi. Yandi ke na kutubila nge yawu. Peleko ya ikele, ya ke na kupesa munu ntangu ya nkaka, yina mpeve ke tuba ti, o kwenda tubila mwisi Kongo, nge kanisa ti ya kele mayindu ya nge mosi ntangu ya nkaka. Mu ke ya kuvanda na babana, mpeve ke na kunanguna, ke na kutwadisa munu awa. Ti tuba na bawu mingi ngolo ke na kubasika beno. Ba kubakula ti munu ni munu solaka bawu bisielo ya munu na kati ya Kongo na kubumba bantoto ya munu ya longo, kubumba bantu ya munu Bakongo, kubumba bimvwama yina munu Tata Nzambi kwiza kupesa na bawu, samu ti mu tuba na bawu, mwisi Kongo, ya nge, baka yawu, sadila yawu, tunga Kongo, pesa bweso na mwana ni mwana ya Kongo, ngengisa Kongo. Kansi mingi Bakongo me kukotisa ntantu nkuyu na kati, ba commencer kukuma mutindu baboyi, bana ya bisalu ya bantu ya insi ya nzenza. Munu ya me kufwemisa ntima ya munu. Mwisi Kongo me kukota na kati ya mfetokoso, na kati ya mpasi. Bidilu ya bawu, manyongo ya bawu, ke na kukuma na kisika munu kele, ni kuna mu me kuganga na ngoma ti, ntangu me kulunga, mu me kusola babisielo ya munu kuna na kati ya Kongo, munu Nzambi ya lulendo. Yandi ke na kutubila beno yawu. Beno kuwa diaka yawu mbote mbote. Yayi kele mambu ya ngolo na mpimpa yayi, yayi mambu me kwizila munu mutindu yina. Yandi me kusola nge na kutatamana kisalu na kuyonzika bantu ya yandi, na kubasisa bantu ya yandi na kati ya lutumunu ya nkadi ya mpemba ntantu nkuyu na kubumba dikanda ya yandi. Yandi me kusola nge mutindu kisielo na kusadila yandi, kubasisa mwisi Kongo na kati ya mpasi, kubumba mwisi Kongo. Beno kuwa batata na mama. Ni kuna yandi ke na kubakula nge, yandi ke na kubakusa beto ti mingi na beno me kukondwa ngolo, ngolo me manisa. Beto me kuma na nsukunu ya diambu yayi. Kansi ngolo ke diaka ve na kutatamana na kwenda na ntwala. Ni kuna yandi ke na kutuba ti munu, mpeve ya munu ke kuna na kupesa ngolo. Ni kuna mpeve ke na kutwadisa. Beno kuwa batata na mama. Kupesa beto ngolo, beto kuma tii na ndilu, kubasika na kumanisa diambu yayi. Nsukunu kele. Yandi me kutombola mambu nyonso ya imbi, ya inza ya mvimba, yandi me kulakisa yawu. Yandi me kufungula mwisi Kongo meso, makutu, yandi me kufungula bawu inwa na kuzonza nyonso ya imbi. Yandi me kupesa. Yandi me kubasisa bayina nyonso vandaka kutula beto na kati ya mutambu kubenda beto. Yandi me kubasisa, yandi me kutombola nyonso na inza ya mvimba. Inza me kuningana, ntoto ke na kufungwama, na kubasisa nyonso yina ya kuminaka na diambu ya luvunu. Yandi ke na kutuba na bisielo ya yandi, yandi me kusola, na kutatamana, na kubasisa mwisi Kongo, ti nge lenda kumanisa ngolo ve, nge kumanisa diambu, mu ke kumanisa diambu yayi. Tata Nzambi ke na kutuba yawu. Yandi me kutuba ti yandi me kunanguna babisielo ya yandi kuna na kati ya Kongo. Na kati ya Kongo, na kutatamana, na kutombola, pe na kuvukisa dikanda ya yandi, nge mwisi Kongo. Yandi me kusola nge. Nge lenda kufwemisa manima ve, kulanda ve diambu ya inza yayi mwa lumeya, kutala wonga ve, yandi me tuba ti munu kele na nge kintwadi. Tata Nzambi ke na kutuba yawu. Ni kuna mpeve me twadisa, me tuba ti kuna tubila mwisi Kongo diambu yayi. Yandi me kusola mukunga, yandi me kusola ni mukunga yayi. Beno kuwa batata na mama. Donc kutala wonga ve, nge mwisi Kongo, nge yina ke na kunwanina bantoto ya longo ya Tata Nzambi. Nge ke na kunwanina dikanda ya yandi mosi nkutu lendo, Nzambi Mpungu mwisi Kongo kutala wonga ve. Si nge vandaka na mwa maketi-keti me kukotila nge, wonga me kukotila nge, vutuka na nzila samu ti yandi me kusola nge mutindu kisielo na kumanisa diambu yayi, kubumba babantu, kumona bantoto, kutunga Kongo. Yandi ke na kutuba yawu, ha? Mutindu yandi ke na kutuba na Mukongo ya. Yandi me kutuba ti o mpeve, yandi me kutelama kuna, samu beno kutatamana na kusala kisalu yina yandi me kusola beno, na kubasisa mwisi Kongo na kati ya lutumunu ya nkadi a mpemba ntantu, ntantu nkuyu. Yandi me tuba ti mpeve ya yandi, yandi ke na kufilisa yawu lulendo, yandi mosi yandi ke na kukulumusa yawu na kati ya nge, yina yandi me kusola na kunata Fédération ya Kongo na ntwala, kubumba Bakongo, samu ti Bakongo ke na kumanisa. Ni kuna yandi me kusola nge yina, yandi me kupesa nge ndinga na ngolo na kutubila diambu yayi na ngolo, na inza ya mvimba kuwakana diambu ya Bakongo, bidilu ya Bakongo kuwakana na inza ya mvimba. Yandi me kusola ndinga ya nge na kisamu nge kusadila ya. Beno kutatamana kusala kisalu yina yandi kusolaka beno. Yandi ke na kutuba yawu na mpimpa yayi. Donc, kutala wonga ve. Si kansi ngolo me kuvutuka, Tata Nzambi ke na kuvutula mpeve ya yandi ya longo, lulendo ya yandi na kati ya nge na kupesa nge ngolo na kutatamana kunata diambu yayi na mantwala mutindu Mose bana Alao, yina Tata Nzambi pesaka bawu ngolo. Ntangu ya nkaka beno me kutala Mose me kulemba, Mose me kutuba yayi wapi mutindu ya bantu yayi. Yandi me tuba na Israeli. Ntangu nyonso kwiza tuba na bawu, ba ke kumanga, kusala mutindu yayi, kukota na kati ya biteku, mambu ya mingi na kati ya ntu. Ntangu ya nkaka Mose vandi kulemba, kasi Tata Nzambi vandi kupesa lulendo ya yandi, ngolo ya yandi na kati ya Mose bana Alao, samu ti ba kutatamana kunata diambu yina yandi kwiza kutula na kati ya bawu, na kubasisa Israeli kuna na kati ya Ngipiti. Ni kuna yandi ke na kutuma na mwisi Kongo, bayina ba me kusola, na kunata mambu ya kubumba Bakongo. Tata Nzambi ke na kubakisa beno ti mu kusolaka beno bisielo ya munu kuna na kati ya Kongo. Kongo, mu me kusola beno, na kunata diambu yayi, na kubasisa Bakongo na kati ya mpasi, munu mosi ke na manima ya beno, mpeve ya longo ya munu ke kuna, lulendo ya munu ke na beno kintwadi na kubasisa mwisi Kongo na kati ya mpasi. Ntangu ya nkaka beno ke na kutala ti mambu ke na kusalama, ya ke na kwenda malembe na malembe, ya kele ni luzolo ya yandi mosi Tata Nzambi. Samu yandi kubasisa bampuku, mitantu nyonso na kati ya nzila, nyonso ke kuma na ntangu, e yandi me kusola babantu yandi ke kwenda tii na ndilu, na nsukunu ya diambu yayi. Ni kuna yandi ke na kubakusa beno na mpimpa yayi, ha? Mpeve ke na kubakusa beno na mpimpa yayi. Sekwa okumanima, Tata Do, lulendo tukulombele, Tata Do. Beno ke na kuwa yawu. Na beno yina ngolo me kumanisa mpeve ya longo, beto ke na kulomba na kukwiza kukota diaka na kati ya beno, na kuvutula diaka beno, kupesa diaka beno ngolo yina beno kutatamana na kusadila kisalu ya yandi Tata Nzambi, yina yandi me kusola beno bisielo ya yandi na kubasisa mwisi Kongo na kati ya mpasi. Samu ti yina yandi me kusola nge, yandi na kubika nge ve. Si ngolo me kumanisa nge, yandi kufilisa muntu ya nkaka kusamdila nge, mutindu beno ke na kutala batata, bamama, ke na kutula makulu ya bawu na ntoto na kulomba ngolo ya mpeve ya longo kukwiza kukota na kati ya beto. Ni kuna mukunga ya ke na kukwiza na nge mpangi ya munu ya kento, ya bakala, yina ngolo ke diaka ve. Beto ke na kukuma na bansukunu ya diambu yayi, kansi nge me kukondwa ngolo, nge kuma zoza kuvutuka manima. Nge kuvutuka manima na wapi nzila nge ke kwenda, hein? Mpeve ya Tata Nzambi me tuba ti, yandi me kutelemisa babisielo ya yandi kuna na kati ya Kongo. Kongo ya bawu ya kintwadi ya mosi ve, hein? Kongo na mukanda ya K, mutindu ba ke tuba, ya nkumbu ya yandi mosi Tata Nzambi, Akongo. Beno kuwa. Yandi me kusola babisielo ya yandi na kunata diambu yayi. Mpeve ya yandi ke kuvanda kuna, lulendo ya yandi ke kuvanda kuna, ngolo ya yandi ke kuvanda kuna na kubumba, na kunata beno tii na mantwala. Ntangu nyonso nge ke kanisa ti nzutu ke diaka na ngolo ve, lulendo ya Tata Nzambi ke na kukulumuka na mpimpa. Ni kuna yandi me kukulumisa yawu na mukunga yayi mutindu yandi me kukatula munu kisika mu vanda kuvanda na babana, yandi me tuba ti, o kwenda kutubila yawu, musi Kongo ti, o, mais ngolo ke diaka ve na nge, kansi mu ke na kufulusa mpeve na kutatamana kunata beno. Ha? Beno kuwa batata na mama. Beto ke manisa mukunga yayi na nswanu nswanu. Kivutukisa kwau ku manima, tata do, lulendo tukulombele, tata do. Baba ntoto, ya mulima kaka be kivutukisa kwau ku manima, tata do, lulendo tukulombele, tata do. Tata do, tata mpeve tukulombele. Tata, batata na bamama, muzingu ya Kongo ke muzingu ya yandi mosi Tata Nzambi. Mutindu yandi kwiza kuganga na ngomba, yandi me tuba ti mwisi Kongo, bwabu yeka ntangu. Ye mono mukula mwisi Kongo. Yandi me kuma ntangu na munu na kubasisa mwisi Kongo na kati ya mpasi, ha? Bayakaka me kufwema, munu mpasi. Bayakaka kuma se tuba ti, diambu ya mbongo ke na kupesa munu mayindu na kuvutuka manima na kwenda na nzila ya nkadi ya mpemba ntantu nkuyu. Mais yina ke nzila ya mfwilulu. Tata Nzambi me tuba, mu ke kupesa beno yawu ya mpamba, mpeve ya munu ke na beno, lulendo ya munu ke na beno, beno kwenda na ntwala, samu ti beno ke na nzila ya makedika, na kubumba dikanda ya munu mwisi Kongo, na kubumba bantoto ya munu ya longo yina mu kupesaka na nge mwisi Kongo, na kusadila mpe kubumba bimvwama yina mu kwiza kukwikila na kufwikisa yawu na nsi ya ntoto, samu na nge mwisi Kongo kutunga yawu, kupesa ndandu na babana, kungengisa bwala. Nge na kubika ve nkadi ya mpemba mutantu mukuyu kuyala kuna. Ni kuna kwiza kufungula diaka nge makutu, ti mu ke kusala nge mutindu Mose yina, ntangu ya kaka Mose mana kutuba ti mu me kulemba, kansi mpeve ya Tata Nzambi vandaka na yandi kintwadi, vandaka na kati ya Alao na kubasisa Isaeli kuna kati ya Ngipiti. Kuna mpe yandi me kwiza kutuba ti, o, Lote, basisa dikanda kuna na Sodome na Gomore. Munu Tata Nzambi mu ke kuyoka Sodome na Gomore. Samu bansalulu, bandiatulu, bitezo ya imbi kukumaka kuna. Yina kumaka mbanza yina Satana bani kuyala, mutindu beno ke na kutala Kongo ya bawu ya mosi ya kintwadi, Satana ke na kuyala, mpasi ke na kubula, ba ke na kunwa menga ya babantu, babinzambi-nzambi me kukotila bantu kuna, mpeve ya Tata Nzambi ke kuna diaka ve, ni kuna Tata Nzambi kusola bisielo ya na kutuba ti, beno ke kubasisa mwisi Kongo na kati kuna, munu ke kuyoka Sodome na Gomore, ni Kongo ya bawu ya mosi ya kintwadi ya luvunu. Yandi ke kuyoka yawu. Wapi mutindu Tata Nzambi ke kuyoka yawu? Na kukubula bizongo ya ngolo, kumanisa bantu nyonso tu yina. Ni kuna yandi me kutuba na nge, kuvanda na wonga ve, munu Tata Nzambi ke na nge, bisielo ya munu me kusola na kubumba bantu ya munu kuna na kati ya Kongo. salu kiami, tata Do. Lulendo tukulombele, tata Do. Tata Do, nge watukamba vo ntekisa. Kuntwala mu nzila ilweki diatila mu salu kiami, tata Do. Lulendo tukulombele, tata Do. Tata Do, tiya twa mpeve tukulombele. Mpasi twakala mu kabu ni wakedi misingu kunama, tata Do. Lulendo tukulombele, tata Do. Tata Do, tiya twa mpeve tukulombele. Mpasi twakala mu kabu ni wakedi misingu kunama, tata Do. Lulendo tukulombele, tata Do. Voilà. Na mukunga me kusuka ni kuna, ni kuna pe beto ke kukanga nzonzolo yayi, beto ke vutuka peut-être na ntangu ya nkaka, na kwiza kutubila mambu ya Lumumba, Emery Patrice Lumumba. En tout cas, batata na bamama, mutindu vana ke kuvanda na babana na zulu, mpeve me kunata munu awa na nswalu nswalu na kwiza kutuba na bayina bisielo ya yandi, yandi me kusola na kunata diambu ya Kongo. Bayina me kukota na kati ke na nsatu ya kuvutuka na manima. Nzila ke kaka mosi, nkwendolo, ni kuna yandi ke na kubakisa beto yawu. Nkwendolo na kusadisa musi Kongo, na kubumba dikanda, dikanda ya yandi, Bakongo. Dikanda ya yandi, Bakongo. Kubumba bantoto ya longo ya yandi Tata Nzambi. Kote yandi kwiza kutula babantu ya yandi Bakongo. Bimvwama yina ke ya kusadila beno Bakongo. Ya kele ya kufwa bampangi ve. Ya kele ya kusadila Bakongo, bana ya beno, ya kupesa beno busina, mutindu yandi mosi kwiza kutula yawu. Yandi kuzola diaka ve ti bantu ya nkaka kuyala yawu, kutatamana kunata mfwilulu, bidilu, manyongo, kukwamisa, bampasi ya mutindu na mutindu, na kati ya dikanda ya yandi. Kuna yandi ke na kulomba na beno, bayina me kukota na diambu ya bampasi, diambu ya mbongo, diambu ya mfwilulu, bampasi ya mutindu na mutindu, yandi ke kubakisa beno ti munu kele kuna, mu me kusola beno bisielo ya munu kuna na kati ya Kongo, mu zaba ti beno ke na kati ya mpasi, ba ya nkaka me kukota, ke na nsatu ya kuvutuka manima, mais nzila ya kuvutuka ikele ve, kaka na kukwenda mantwala. Beto na kuvutuka manima, asiki mpia. Beto ke na kutatamana kukwenda mantwala, na kati ya lutumu ya yandi, lulendo ya yandi na kubumba Bakongo. Yandi pesaka beto kisalu. Kisalu ni kubumba babantu ya yandi, kubumba bantoto, kubumba bimvwama ya babantu ya yandi. Ni kuna yandi mosi ke na kubakusa ti mpeve ya yandi ke kuna na kunata beto na ntwala. Tala wonga ve, vutula ngolo, mutindu mpeve ke na kutubila, beto me kulomba pe na Tata Nzambi kuvutula ngolo na beno, mpeve ya yandi mutindu yandi na kutuba, beto na kulomba bankoko ya beto mpe, kintwadi na beto kutatamana kwenda mantwala. Dibundu sikama, siama, tatamana, nunga. Dibundu sikama, siama, tatamana, nunga. Dibundu sikama, siama, tatamana, nunga. Dibundu sala, sambila, sambila, sala. Dibundu sikama, siama, tatamana, nunga. Dibundu sala, sambila, sambila, sala. Matondo na ngwilu ya mbote, bika Tata Nzambi sala mutindu mpeve yandi me kwiza kuzonza. Kaka na bilumbu ke kukwiza, abu, abu pia.